Komw mwahngih de patohwan me uhwong kosonned en Pohnpei 126 en Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, aramas emen en kadarala likin Pohnpei, pwehl, takai, pihk oh rahr. Mehmen me kadierekda pahn seldi sohte reireisang sounpar 1 de pwain, sohte tikitik sang tala 500 de kapataira. Mehn kapehse wet kaunopada sang Department of Public Safety, Division of Police and Security, oh peipeiwei sang V6AH Radio. Did you know that it's against the laws of Pohnpei, Title 26 of Pohnpei Code, Preservation of the State Geological Resources, to be transferred to a destination outside of the jurisdictional boundaries of the state of Pohnpei, surface and subsurface stone and rocks, marine sand and corals? Any person found in violation of this chapter of the Pohnpei Code shall be guilty of an offense against the state and shall be imprisoned for a period of time not to exceed 1 year, or fined not less than $50,000, or both such fine and imprisonment. This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Police and Security, and brought to you by V6AH Radio. don't smoke marijuana in Muskogee. We don't take our trips on LSD. We don't burn our track cars down on the main street. We like living right and being free. We don't make a party out of loving. We like holding hands and pitching wood. We don't let our hair grow long and shaggy like the hippies out in San Francisco do. And I'm proud to be an Okie from Muskogee, place where even squares can have a ball. And we still wave our glory down at the courthouse. White lightning's still the biggest trick of all. Leather boots are still in style for man-made footwear. Beads and Roman sandals won't deceive. Football's still the roughest thing on campus. And the kids there still respect the college team. Well, I'm proud to be an Okie from Muskogee, place where even squares can have a ball. And we still wave our glory down at the courthouse. White lightning's still the biggest trick of all. We still wave our glory down at the courthouse in Muskogee, Oklahoma, USA. Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadiarekdahr ahneki mwahsen HIV me 18, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh Pohnpei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur akan koaros. Me ketin kapwkapwaiada iang kompoakepahi sang sapwellimar V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 8 pil lelehr 7 nan sapwellimar station en Soukiset. Oh kitail pil sapahl oh pwouswei nan program en kamweit. Komw mwahngih me doadoahngki mehn parara de condom oh loalopwoat ongete aramas emen wia mehn sewese irahdi mwahsen HIV? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. down. One more time. Break it down. Break it down, break it down, down. Get your freak on, get your freak on, get your freak on. How low can you go? Get your freak on. How low can you go? Can you go down low all the way to the floor? How low can you go? Can you go down low all the way to the floor? Now dip, baby, dip. Now dip, baby, dip. Now dip, baby, dip. Just lean back. Just lean back. Just lean back. Hoo-yah! Break it down, break it down, break it down. Slow down. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahs en HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur akan koaros. Me ketin kapkapeidekihdo iang komwkomwei sang sapwellimar V6AH Radio nan Pohnpei. Maing minit 15 mwohn kuloak 8 de minit 45 pil lel kuloak 7 nan sapwellimar station en South. Mwohn atail pahn pil pwuhsui nan program en kamweit, ahpw konehng kitail en pil karonpene de mwahngihpene audepen pakair me sang Department of Public Safety, Pohnpei State Government. Kempahn apwalih onopek oh meleilei en Pohnpei patohwandahr mehn kair wet pwehn kak sekerehki oh kapehsehiong tohn wehin Pohnpei unsek me sapwellimatail polis kan pahn wia de tepdahr arail tungoal pwukoa en apwalih onopek mwahu en Pohnpei nan sounpwong en Krismas oh pahr kapw tepdahr ni Nopempe 21, pahr 2025, oh pahn lel January 2, pahr 2026. Koaros en mwahngih sang kuloak 8 ni soutik patohla nan rahn akan me sansalehr powe, polis kan pahn wia DUI spot check de petehkpen tengeteng en weren nansapw mehlel ong irail kan me kin tungoal sakau en wain ahpw tangahki weren nansapw. Oh doadoahk wet pahn wiawi nan Kolonia Town, wehin Net oh wehin Sokehs. Mehn kataman ong tohn wehi, mehlel pesnes kan me tungoalenki off-sale license me kosonned inapwihdi netlahn sakau en wain ni Tisempe 24, 25 oh Tisempe 31 oh January 1. Petehkpen license en netiki sakau en wai pahn pil wiawi ong pesnes kan. Tohn wehi en pil ketin mwahngih me polis kan pahn kanehnehdi nan substation kan nan wehin Madolenihmw oh Kiti. Ehu substation pahn patopalangas ni ohpis en polis en Madolenihmw. Ehu station pahn pato Sapwalap Elementary School. Ehu station pahn pato en Pein Elementary School. Oh ehu station pahn pato ni ohpis en luhk en Menlap, Kiti. Emergency line ong kempah wet iei 911. Sign, Eltes Philip, Director en Department of Public Safety. The Department of Public Safety wishes to inform the general public that the department will commence its Christmas and New Year safety and security operation from November 21st, 2025 to January 2nd, 2026. The department will be conducting DUI spot checks in various locations in Kolonia Town, Net District and Sokehs Municipality, starting from 8 p.m. on the dates mentioned to ensure that drivers are not intoxicated while operating any vehicle. The department will also be inspecting all business with alcohol license to ensure validity of license. A kind reminder to the general public, especially businesses and establishments that possess of off-sale license, that it is prohibited to sell or purchase any alcohol beverage on December 24th, 25th, December 31st, and January 1st. The department also wishes to inform the public that four stations will be utilized during this operation in Kiti and Madolenihmw. One station at Palangas at the Madolenihmw Municipal Police Office, one at the Sapwalap Elementary School, one at Enipein Elementary School, and one at Kiti Municipal Government Office. For emergencies, please call 911. Signed by Eltes Philip, Director of the Department of Public Safety. Maing ko, pakair wet me kak pwurehng en pil sansalehiong kupwur akan en South. Maing ko, minit 10 mwohn kuloak 8 de minit 50 pil lel kuloak 7 nan sapwellimar station en South. Oh kitail pahn sapahl oh pepehswei nan program en kamweit. Pwe aio kilang ukata. Miguel, Miguel, alongside Brother D Square. My eyesight. Keido mahsen ndawei, uhdahn ke mese mwo me pil kapwuriamwei, mwei wekidala ei mour me sohte pil kapweipwei. Oh, ni mehlel, dahme ke nohk mahsen mwahuki, serepein ko me pwongki, sohte pil me pwesepin ko kile. Nda me kitail sohte kapweida, pwe ahmw nohno pahpa pahn wasikin ie, serepein akete ma piti ie, I songsong wini kapwe sewese ie. Kadingada nan mengei ei saliella, alilada nan mese ei maskunla, kanam pwe paliwere ei tuwei kekla. Dahme mese mwahu ke nohk mwedaki, dahme pwene mwahu ke nohk kasarohki, serepein mwahu ke nohk kete mwomwehda. Ke mwomwehda, kaidehn ke pahn mese mwahu ke pahn mwomwehda, serepein mwahu ke nohk kete mwomwehda, menlau sewese ie pwe I atiwala. Ke mwomwehda, kaidehn ke pahn mese mwahu ke pahn mwomwehda, serepein mwahu ke nohk kete mwomwehda, menlau sewese ie pwe I atiwala. Keido, keido mahs ekis de kapirpir kohdi, serepein ko me I pwungki, kapwurehiong pwe I lelki. Keido, keido mahs ekis de kapirpir kohdi, serepein ko me I pwungki, kapwurehiong pwe I lelki. I wihkak, I wihkak, soangen ahmw kawihkak, indahdohng ie edomon ni kelien, idien soangen ahmw mwomwehda, ni mohngiong en lapala, I sohte kamwadohng ino pwe mwekid en mehla. I wihkak, I wihkak, soangen ahmw kawihkak, indahdohng ie edomon ni kelien, idien soangen ahmw mwomwehda, ni mohngiong en lapala, I sohte kamwadohng ino pwe mwekid en mehla. Iumen. Ke mwomwehda, kaidehn ke pahn mese mwahu ke pahn mwomwehda, serepein mwahu ke nohk kete mwomwehda, menlau sewese ie pwe I atiwala. Ke mwomwehda, kaidehn ke pahn mese mwahu ke pahn mwomwehda, serepein mwahu ke nohk kete mwomwehda, menlau sewese ie pwe I atiwala. Ke mwomwehda, kaidehn ke pahn mese mwahu ke pahn mwomwehda, serepein mwahu ke nohk kete mwomwehda, menlau sewese ie pwe I atiwala. Ke mwomwehda, kaidehn ke pahn mese mwahu ke pahn mwomwehda, serepein mwahu ke pwe mwekid en mehla iumen. Komw mwahngih me HIV kin dou ni mwohmw pwukat? Keieu, tuhpenen paliwar ni wiepen mwekid en pwopwoud. Keriau, nta doadoahngkipene dikek me duwehte pelpel oh kihda nta. Oh kesiluh, sang nohno ong seri ansou en neitik de kadihdi de pilen dihdi. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliala wini ni pwong, e pahn sohte kak kadarohng nah seri mwahs wet nan irairen liseian de naitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Don't wanna be a bus driver. Poakepoake komw sohte poakepoake ie. Pwe poakepohng katiwewehla paliwere iet. Pwe medek ni poakepohng nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Ma komw, ma komw ie, ahi serepein. Komw me kipilada, komw masamwahuki. Ma komw, ma komw ie, ahi serepein. Komw me kipilada, komw masamwahuki. A kapw kasarowei ie pil mwohn aramas. I wadek komw sohte poakepoake ie. Pwe poakepohng katiwewehla paliwere iet. Pwe medek ni poakepohng nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Kowe, kowe kelehpw nan mese ie. A kapw keseiehla, komw mihla wasa ko. A kapw kasarowei ie pil mwohn aramas. I wadek komw sohte poakepoake ie. Pwe poakepohng katiwewehla paliwere iet. Pwe medek ni poakepohng nan mohngiong iet. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. Pwehki ahi limpoakohng uhk ei. It's an RP6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kichi Boy. Koaros me wiepen iren koasoi en HIV kin mwadang, kin apwal ni keneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soai sais de isepe. Mehn kapehse wet, kaunopada sang Public Health, pahn kampare sounmwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Always Ngehn nohn popohli mwahu, sin souleng mwahu. Ahpw mwahu ngehi me kangala omw limpoak. Mwahu ngehi me kangala. So get the hell out of my way. Pwe I kangukwe. Ole silahte pwihdi arehrail, emen me kaselel. Ei impwomwahu ei sais, pil masamwahu. Pil pahiong ei mour, pwe me sohte kala, sohte mwalong, ewen liho laud souleng. Ahpw mwahu ngehi me kangala omw limpoak. Mwahu ngehi me kangala. Ngehn nohn popohli mwahu, sin souleng mwahu. Ahpw mwahu ngehi me kangala omw limpoak. Mwahu ngehi me kangala. So get the hell out of my way, pwe I kangukwe. Oh menlau, ke dehpa nohn kasapahl omw limpoak. Ke men nohn, oh I pwarek, ke siksang ei sais. Eri mwahu pwe komw me kana, e dehr kihla kowe. Mwalong, ewen liho laud souleng. Ahpw mwahu ngehi me kangala omw limpoak. Mwahu ngehi me kangala. Ngehn nohn popohli mwahu, sin souleng mwahu. Ahpw mwahu ngehi me kangala omw limpoak. Mwahu ngehi me kangala. So get the hell out of my way, pwe I kangukwe. So get the hell out of my way, pwe I kangukwe. Section 5, lepin yellow, 171 en Pohnpei Code 61 me patoh nan kosonned lap en wehin Pohnpei, kainapwi de irehdi sihs nan Pohnpei. Mehmen me pahn kadierekda me kauwehla kosonned wet sang ni pein ah tungoal koasoandi en isihs de kapehse misihn de dipwisou keper pahn dipada oh pahn salikihdi uwen ansou sohte reireisang sounpar 5 de pahn pwukoahkihdi pwain uwen tala 500 de kapatapene. 61 Pohnpei Code Section 5-171, reckless burning. Every person who unlawfully and intentionally starts a fire or causes an explosion under the following circumstances shall be guilty of reckless burning, and upon conviction thereof shall be imprisoned for a period not more than 5 years, or fined not more than $5,000, or both such fine and imprisonment. Kalahngan en kupwur akan koaros. Me ketin kapkapeidekehdo iang kamwakamwaid sang sapwellimar V6AH Radio limen Pohnpei. Mehn community One-House pil elahr kuloak 9 nan sapwellimar station en Chuuk State. Oh mehn kitail pahn pweiekdi sang nan program en kamwaid oh ketila karonge de mwahngih audepen pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair kesempwal, pakair en kapisalehda. Pakair ong oaren Dolen Sounkomour Madolenihmw de Kasuwesehd, oh Nahnei Dolen Leng Madolenihmw de Patrick Kaniji, peneinei oh kompoakepahn Aurelia Joab, oh Mary Kaniji Joab de Sunia, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Mary Kaniji Joab de Sunia patohwanangehr mwalepwilpen Kauno Rahn Sarawi, Nopempe 23, pahr en Kauno 2025, nan mwenmweni en Pohnpei. Paliwaren Mary Kaniji Joab de Sunia, ansou wet patopato nan morgue, oh pahn usikla nan tehnpas sarawi en Awak Saint Joseph, kuloak 2 mwurin sawas en rahnwet, Nopempe 25, pahr 2025. Mwurin kasarawi, paliwaren Mary Kaniji Joab de Sunia pahn usikla ni en Aurelia Joab ah tungoal ihmw, nan kousapw Kepina Awak nan wehi Sohn uh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Mary Kaniji Joab de Sunia pahn patohwan nekinekdi Niesil, Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei nan kousapw Kepina Awak nan wehi Sohn uh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakair en kapisalehda. Pakair ong oaren Dolen Leng Sounkomour Madolenihmw de Kasuwesehd, oh Nahnei Dolen Leng Madolenihmw de Patrick Kaniji, peneinei oh kompoakepahn Aurelia Joab de Mary Kaniji Joab de Sunia, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Mary Kaniji Joab de Sunia patohwanangehr mwalepwilpen Kauno Rahn Sarawi, Nopempe 23, pahr en Kauno 2025, nan mwenmweni en Pohnpei. Paliwaren Mary Kaniji Joab de Sunia, ansou wet patopato nan morgue, oh pahn usikla nan tehnpas sarawi en Awak Saint Joseph, kuloak 2 mwurin sawas en rahnwet, Nopempe 25, pahr 2025. Mwurin kasarawi, paliwaren Mary Kaniji Joab de Sunia pahn usikla ni en Aurelia Joab ah tungoal ihmw, nan kousapw Kepina Awak nan wehi Sohn uh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Mary Kaniji Joab de Sunia pahn patohwan nekinekdi Niesil, Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei nan kousapw Kepina Awak nan wehi Sohn uh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pahn patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair ong oaron dolen sounahn en Madolenihmw de Kasuwasehd, oh Nahni dolen leng Madolenihmw de Patrick Kaniti. Peneinei oh kompoakepahn Aurelia Towahp oh Mary Kaniti Towahp de Sunia, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Mary Kaniti Towahp de Sunia patohwanohngehr malipilpen Kauno rahn sarawio, Nopemper 23, pahr en Kauno 2025, nan wenwini en Pohnpei. Paliwaren Mary Kaniti Towahp de Sunia ansou wet patpato nan morgue oh pahn usiklahn tehnpas sarawi en Awak Saint Joseph, kuloak 2 mwurin sawas en rahnwet, Nopemper 25, pahr 2025. Mwurin kasarawi, paliwaren Mary Kaniti Towahp de Sunia pahn usiklahn ien Aurelia Towahp ah tungoal ihmw nan pousapw kepin Awak nan wehi Sohn. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Mary Kaniti Towahp de Sunia pahn patohwan nekinekdi Niesil, Nopemper 26, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei nan pousapw kepin Awak nan wehi Sohn, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdala. Pakair ong oaron dolen sounahn Madolenihmw de Kasuwasehd, oh Nahni dolen leng Madolenihmw de Patrick Kaniti. Peneinei oh kompoakepahn Aurelia Towahp oh Mary Kaniti Towahp de Sunia, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Mary Kaniti Towahp de Sunia patohwanohngehr malipilpen Kauno rahn sarawio, Nopemper 23, pahr en Kauno 2025, nan wenwini en Pohnpei. Paliwaren Mary Kaniti Towahp de Sunia ansou wet patpato nan morgue oh pahn usiklahn nan tehnpas sarawi en Awak Saint Joseph, kuloak 2 mwurin sawas en rahnwet, Nopemper 25, pahr 2025. Mwurin kasarawi, paliwaren Mary Kaniti Towahp de Sunia pahn usiklahn ien Aurelia Towahp ah tungoal ihmw nan pousapw kepin Awak nan wehi Sohn. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Mary Kaniti Towahp de Sunia pahn patohwan nekinekdi Niesil, Nopemper 26, pahr en Kauno 2026. Wasahn seridi iei nan pousapw kepin Awak nan wehi Sohn, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. kin patohwan kapwurehiong pakair kesempwal, pakair en kapil selekel, pakair ong oaron dolen Sounkomour Madolenihmw de Kasuwesied, oh nahni dolen leng Madolenihmw de Patrick Kennedy. Peneinei oh kompoakepahn Aurelia Joab oh Mary Kennedy Joab de Junior, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Mary Kennedy Joab de Junior patohwan angehr malipilipin Kauno rahn sarawio, Nopempe 23, pahr en Kauno 2025, nan wenwenien Pohnpei. Paliwaren Mary Kennedy Joab de Junior ansou wet patopato nan morgue oh pahn usikla nan tehnpas sarawi en Awak Saint Joseph, kuloak 2 mwurin souwasen rahnwet, Nopempe 25, pahr 2025. Mwurin kasarawi, paliwaren Mary Kennedy Joab de Junior pahn usikla ni en Aurelia Joab ah tungoal ihmw nan kousapw kepin Awak nan Wiso Nuh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Mary Kennedy Joab de Junior pahn patohwan nekinekdi Niesil, Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei nan kousapw kepin Awak nan Wiso Nuh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehdek. Pakair ong oaron dolen Sounkomour Madolenihmw de Kasuwesied, oh nahni dolen leng Madolenihmw de Patrick Kennedy. Peneinei oh kompoakepahn Aurelia Joab oh Mary Kennedy Joab de Junior, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Mary Kennedy Joab de Junior patohwan angehr malipilipin Kauno rahn sarawio, Nopempe 23, pahr en Kauno 2025, nan wenwenien Pohnpei. Paliwaren Mary Kennedy Joab de Junior ansou wet patopato nan morgue oh pahn usikla nan tehnpas sarawi en Awak Saint Joseph, kuloak 2 mwurin souwasen rahnwet, Nopempe 25, pahr 2025. Mwurin kasarawi, paliwaren Mary Kennedy Joab de Junior pahn usikla ni en Aurelia Joab ah tungoal ihmw nan kousapw kepin Awak nan Wiso Nuh. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Mary Kennedy Joab de Junior pahn patohwan nekinekdi Niesil, Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei nan kousapw kepin Awak nan Wiso Nuh, oh kuloak en seridi pahn pahsan mwahu en paliwar. Kalahngan en kupwuramwail koaros, maing ko, ih met audepen pakair kesempwal, pakair en kapisalehda. Minit 28 pil kuloak 9 nan sapwellimar station en Sehk, oh kitail pahn pepeusuwei nan program en kamweit. Kalahngan en kupwuramwail koaros, maing ko, kitail pahn pwehkihsang nan program en kamweit, oh ketilong pwurehng karongpene, mwahngihpene audepen program en Rahnwet nan Pohnpei. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong. Rahnwet nan Pohnpei. Iang oh kaselehlie maing ko, reket oh koaros patoh nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Mwowe, I men wiliandi tiengki ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Kauno Koht pwehki eh singepen mour me ketikihong emenemen kitail en doh rahnwet. Keiwini, pohn mwoalen wahu oh rek soukohn Pohnpei ieu, wauneki Sounahn ko, Sapwellimar Likend, Nahnalek oh Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr doko sapwellimatail Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Vice Speaker, oh towe kan en Pohnpei Legislature keisek ehu. Sounkopwung Lapalap, kaun en mwomwohdiso kan koaros, oh patohwan wauneki sapwellimar tohn wehi unsek. Tohn wehi en ketin mwahngih me komidi en NED en Piopai 2025, me patoh pahn ohpis en NED District Government, men patehng tohn wehi NED, mehn Piopai pahn patohwan pweidahr pahr wet ong soumwet oh sousehden wehi NED koaros. Eri patohwan luke kupwur akan ong nan sapwellimatail program wet. Kalahngan komwi, weliepen V6AH Radio. A mwohn ei pahn iang patehng nan ei tungoal sakaradahn en rahnwet, a ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu en kak patehngete omwi tungoal me komw tiengkier mwohi. A pwehki sakarada wet e pahn ongete tohn wehi NED, a ei tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Wasa Lapalap, Poudepen NED, Nanmwarkien wehi NED. ei tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Isonahnken wehin et. Wauneki Nahnalek et, Nahnkeniin et, pwehki pwehl a ei tungoal sakaradahn en wahu ong Crown en Doaropwe oh riomwi soumas akan koaros, souwel en dau katau oh riomwi pelien dal kan koaros, wasaht et, polisio koaros, nanleng et, serisio koaros, oh ei tungoal wahu ong lengileng kesempwal en tohn wehin et unsek. E kak sansal soangen wahnsahpda me pahn wia mehn kesiai ong soumwet en wehin et nan pahr 2025. Kalahngan, Mister Ernest. I pahn patohwan tapiada iengei kat nan patohwan pouso wasa me I pahn patohwan idiada. Ahpw e kak sansal ong tohn wehin et me impio kain pahr wet I pahn patohwan tepkihda ong reken pwel me I kehp. Eri kehp kan me pahn iang wia mehn impio kain pahr wet me iei kehp en dolen Pohnpei, kehp en dolen wai, kehp en apw pwetepwet, kehp en apw weitahta, kehp en Kenieu, kehp en Mpein, kehp en Lupwu, Kupwuneik, Pasahnpwehk, Kilmenepen Pasahnpwehk, kehp en Pwail, Kilmenepen kehp en Kipar, oh kehp en Tongora. Oh en pil kak sansal ong tohn wehi me kisakis patohda ni soangen mwohmw wet. Keieu pahn patohda ni tala 180, keriau pahn patohda ni tala 140, kesiluh pahn patohda ni tala 110. Ong reken pwel teikan me irasehng kehp tuhke, sawa, pahn soangen sawa koaros pahn kopene wia ehu mehn kesiai, sawa nawai, oh seo. Pil kisakis ong reken pwel teikan, de teikan, pato ni soangen mwohmw me duwehte met kenen. Keieu tala 40, keriau tala 30, oh kesiluh tala 20. Reken leng, uht. Iet uht kan me pahn iang wia mehn impio kain pahr wet: Daiwang, Utin Wai, Inasio, Kudud, Utin Ruk, Menile, Akadahn de Akadahn Weitahta, Roroi de Utin Kerenis, Lemwahn, Mwangat, Mangat, Kareteniak, oh Utiak. Pil kisakis ong keieu, keriau, kesiluh pato ni soangen mwohmw wet: keieu tala 40, keriau tala 30, oh kesiluh tala 20. Ong wahn tuhke teikan me iei sei, karer, karertik, kareren lokolok, leman, mwangas, pweinaper, meniak, sihka, uhk, omwin uhk. Kisakis pahn patohda ni soangen mwohmw wet me iei keieu pil tala 40, keriau tala 30, oh kesiluh tala 20. Iasai de vegetable, patohwan vegetable, me iei eggplant, bell pepper, Chinese cabbage, earth cabbage, green onion. Pil kisakis ong iasai pwukat: keieu pahn patohda ni tala 40, keriau pahn patohda ni tala 30, kesiluh pahn patohda ni tala 20. Mahn mour de livestock. Mahn kan pahn iang patehng impio kain pahr wet me iei pwihk, malek, oh tehp. Iet mwomwen mehmehdi mahn akat. Pwihk a pahn usol oh pwihk lih. Kisakis pahn patohda ni soangen mwohmw wet ong pwihk. Keieu pwihk ohl oh lih 180, keriau 140, kesiluh 100. Malek, kihng oh litok. Pil kisakis pahn patohda ni soangen mwohmw wet: keieu pahn patohwan tala 40, keriau pahn patohwan tala 30, oh kesiluh pahn patohwan tala 20. Tehk, ohl oh lih. Keieu pahn patohda wehin tala 40, keriau pahn patohda wehin tala 30, kesiluh pahn patohda wehin tala 20. Pwehn kak sansal ong tohn wehi me ih wahnsahpw oh mahn me pahn iang patehng impio kai en pahr 2025. Kalahngan komwi, Mister Ernest. Kalahngan en komwi, Mister Irons, de Crown en Doleruhn Net. Kalelapak keriau, soun kesiai en laid da me pahn wiawi ong souset en wehin Net Nan pahr wet. Kalahngan, ahpw pwehki ansou, ahpw ma I ketin kupwure pwe I en patehngte sakaradahn mwahu kan nan patohier mwohn. Oh patohwanda ire kan me pahn doke kesiain light me pahn patehng sapwellimatail doadoahk en impio kei en pahr wet. Eri kesiain light riau me pahn patehng, iei Weren Oak mehn pahmen, oh Kesipet mehn emen. Pil kisakis riau pahn patohda ni soangen mwohmw wet, keieu paun laud, oh keriau kisakis pahn patohda ni mwahmw laud ong ehuehu wiepen light kan. Eri iet mwohmw wet. Weren Oak mehn pahmen, ong paun laud, keieu tala 400, keriau tala 300, kesiluh tala 200, Kesipet mwahmw, paun laud, keieu tala 140, keriau tala 100, kesiluh tala 60. Ong mwahmw laud, ong Weren Oak, keieu tala 60, keriau tala 40, oh kesiluh tala 30. Kesipet pil mwahmw laud, keieu tala 60, keriau tala 40, oh kesiluh tala 30. Kalahngan en komwi, Iso Anet. Kalelapak nempe siluh, ia koasoandi en county ong impio kei mwein Net nan pahr wet? Kalahngan en komwi, weliepen V6AH. Ngehi me pahn soangen wiliandi committee oh kasalehda ire koasoandi kan koaros me sang committee ong doadoahk en impio kei pahr wet. A mwowe I tungoal sakaradahn wahu kapatapat pwehki ansou. Pwehn kakete sansalehng tohn wehi ire kan, ire koasoandi kan koaros me pahn doadoahk ong apwalipen impio kei pahr wet. Keieun ire, keieun koasoandi, soumwet kan pahn idawehn uwen nempe en crops me kileldi en wia ehu wadawad me pahn karasepehki me karer, mehte me pahn kohpene wia, me pahn wia ehu pwihn en wadawad, kesiai, mwangas, mwangas depe, soahng, koasoandi kan. Keriau, kehp koaros pahn mih ni tuhke de ro. Kesiluh, karer koaros pahn mihte ni rah oh wisikdo wasahn impio kei. Kapahieu, iasai kan pahn ped nan container de dipwisou me ped loale de uhdahn anahne en mie kalowe. Kelimau, mahn akan pahn mih nan kehl de wasa me pahn kak epwel oh en mengeiong soun kosou kan. Keweneu, weliepen resource management de committee en impio kei pahn pwukoahki oh tehk kehp kan pwe e de wisikdohsang nan ekis wasa likin wehin Net. Keisuh, wahnsahpw akan uhdahn pahn lel mah ahpw wisikido ni wasahn impio kei. Kawaluh, sohte kehp me kil oh kehp kan koaros pahn weiweida kak. Oh keimwseklahn kisakisen mwahmw laud en uhk oh kesik pahn pilipildasang me keieu laud kohdi rehn sounlaid kan, ahpw kaidehkin pilipilda me keieu laud ni ehuehu pwoht en laid kan. Ih met kan, ire pwukat me wia ire koasoandi sang commission de committee en impio kei ong impio kei pahr 2020. Kalahngan en komwi, Mister Leola de Isotik, kalahngan katau. Kalelapak nempe pahieu, e kak sansal ma mie kuloak me koasoandi ong souset oh soumwet akan en kileledi? Kalahngan en komwi, keieu kileledi iei laid. Pwehki laid me pahn tapiada program en impio kei pahr wet oh pahn wiawi November 26, a committee kasalehki rahn en kileledi pwukat pwehn kak apwalih irail pwihn en laid akan. Keieu kileledi de early registration pahn tepda November 25, de pil kak mwadangasang wasahn kileledi ni ohpis en Net District Government sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 4 mwurin souwas. Ong irail akan me pahn pwandehla early registration pahn kak iang en kileledi ong laid ni rahn me koasoandi laid pahn wiawi, iei November 26. Kuloak en kileledi ong irail akan me pahn late registration pahn sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 6 nimenseng. Oh wasahn kileledi iei Net Point. Keriau kileldi de pali keriau, iei ong wahnsahpw akan koaros. Ong wahnsahpw akan, keieu kileldi pahn tepda ni November 26, sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 4 mwurin souwas. Oh wasahn kileldi ni ohpis en Nett District Government. Ong livestock oh iasai pahn wiawi rahnen impiokai, me rahn November 27. Kileldi ong livestock oh iasai pahn sang kuloak 7 nimenseng oh lel kuloak 7 elep nimenseng lel kuloak 8 elep pali nimenseng. Wasahn kileldi ni ohpis en Nett District Government. Kalahngan. Kalahngan en komwi, Kemboi. Mie ire me kitail sohte sair ahpw konehng en sansal nan program wet? Kalahngan en komwi, William V6EB. Pwehn kak sansalehng tohn wehin Nett unsek me wahnsahpw en impiokai koaros uhdahn pahn pek oh apwalda nan pwihn wehin Nett. Sohte wahnsahpw ieu me pahn iang wia mehn kesiai ong rahn impiokai en pahr wet pahn patohsang nan ehu wehi. Keriau, soumwet koaros pahn kileldi mwararail mwohn rahn en impiokai. Pwe ma mie me pahn pwandehla rahn en kileldi me kompoakepahi Mister Philip ahpwtehn patohwan sakarki, a pahn disqualifyla oh sohte iang kak patehng rahn en impiokai. I patohwan kamehlele me ih uwen I kak patohwan wiliandi kiht committee en rahnwet oh patikihong mehlel tohn wehin Nett oh kapatahieng kumwail kan me kin patohwan apwapwalih V6EB Radio oh kalahngan en kupwuromwi Mister Ernest. Kalahngan en kupwuromwi Ronan Delelurin Nett. A iei met me kaimwiseklahr sapwellimatail program en rahnwet nan Pohnpei ansou kiset. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iet ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Kalahngan en kupwur akan koaros. Maing ko, ih met audepen program en rahnwet nan Pohnpei me pidada Nett Impiokai pahr 2025. Maing ko, tepin sapahl iei popouswei nan program en Kemweit. Oh minit 46 pil kuloak 9, de minit 14 mwohn kuloak 10. sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin silent, rasehng ehu rosen. Saradahn pahn ketipinen, nan ong kisin mwetuwel. Kos nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwe. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Kos nan pwihn me kaselel, soangen ahi kin lelki uhk. Oh I pil men kolokol, sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin silent, rasehng ehu rosen. Saradahn pahn ketipinen, nan ong kisin mwetuwel. Kos nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Pwe ken kak wehwehki. Kos nan pwihn me kaselel, soangen ahi kin lelki uhk. Oh I pil men kolokol, sohte kak ien lokasango. Pwehki ong kisin silent, rasehng ehu rosen. Saradahn pahn ketipinen, nan ong kisin mwetuwel. Kos nan menlau keido, wie mwanginingin kihwei. Dahme I kin mwahuki, pwe ken kak wehwehki. Kalahngan en kupwur akan koaros, maing ko, re ketin kamweislahr ngilen Koht kaselel kan en Pohnpei, peipeuen pahn kupwur akan sang V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 3 pwililahr kuloak 10 nan soangen mwar station en Sehse. Kitail pahn pwehki sang nan program en kamweit oh ketilok karonge pene, mwahngih pene, pil ehu program, program rahnwet nan Pohnpei, me pidada World Food Day 2025, de Pohnpei Farmers Day. Me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Iang kaselehlie rehn kitail koaros patohwan nan program en Rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse ire kapw, ire kesempwal akan me wiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Mwohn aht pahn patohiong nan program en kapehse nan Sehse, e konehng en welian kitidi oh tiengki wia aht tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pohn mwoalen wahu oh rekso pohn Pohnpei ieu, aht tungoal sakaradahn wahu lap pahn kupwuren Sanahnken ko, wauneki sapwellimahr Likend, Nahnalek, Nahnkeniei ko. Aht tungoal wahu tohrohr doke sapwellimatail kepina en wehin Pohnpei, keriaun kepina, Speaker, Vice Speaker, oh towe kan koaros nan 11 Pohnpei Legislature. Patohwan wauneki Sounkopwung Lapalap, Samworo Lapalap, silepen mwomwohdiso kan, oh patohwan wauneki sapwellimahr tohn wehi unsek. Rahnwet wehi sapwellimanki ansou mwahu pwe kitail en ketin kasamwo mwahnakapw kesempwal me patohwan weliando sapwellimatail ohpis en Agriculture, iei Mister James Dem de Sowanen Mesen Takai ieu. Oh ansou kiset pahn patohwan luke en kak en kapehse ire kesempwal me patohki nan mehn kair ansou kiset. Omw tungoal ansou. Kalahngan en komwi Program Director Mwowe, omw idea ni tungoal sakaradahn wahu en kak patehng omw tungoal patohwan sakaradahn en rahnwet. I patohwan mehn kapehse welian Department en R&D, mehlel Division en Agriculture, pwehn kak sakarkihda me wehin Pohnpei pahn ketieng nan impieu kei de kapwarwahn sahpw en pahr 2025. Kalahngan en komwi. E pil kak en sansal iahd me doadoahk wet pahn wiawi, kuloak oh wasa, pwehn kak en sansalohng tohn wehi unsek? Kalahngan. Rahn me doadoahk en impieu kei pahn wiawi, iei Tisempe 5 en pahr 2025, wasa nan kelen Pwunso, oh kuloak 10 program wet pahn tepda palin menseng. Kalahngan en komwi. E pil kak sansal doadoahk kan me koasoandier en wiawi rahno? Kalahngan. Dahme pahn wiawi rahno iei kapwarwahn sahpw oh mahn akan me pahn iang patehng nan doadoahk en impieu kei wet. Iei kapwarwahn sahpw oh mahn akan me pahn wia doadoahk en rahno. Kalahngan en komwi. Eri a komw kak en kasalehda soangen dipwisou kan oh mahn akan me pahn wia mehn kesiai ni rahno, oh isais kan me pahn mie? Kalahngan Program Director, pahr wet nan sapwellimen wehi impieu kei en pahr 2025, kepwe kan me pahn doadoahk, I pahn patohwan sakarkihda ma ke soangen kehp 12, oh soangen kehp siluh isepe ekis weksang soangen kehp kan me iang patehng nan sapwellimatail, me pahn iang patehng nan sapwellimatail impieu kei en pahr wet. Iei kehmpen ehu, kehmpen dolon wai, oh kehmpen tomwaro. Kehmp pwukat pahn onopot, ih me pahn wia siai. Oh pahr wet isepen dipwisou kan patohda lel limau. Eri ni me I sakarkihda kehp siluh, eri keieu pahn tala 300, keriau 250, kesiluh pahn tala 200, kapahieu 150, oh kelimau pahn tala 100. Kehp kan me patehng met iei kehpin omw weitahte, kehpin omw pwetepwet, kehpin en pein, kehpin dolen Pohnpei, kilimenipin kehpin kipar, lukin aisais, pasahn pwehk, kilimenipin kehp meirkelik, oh kilimenipin ohl souna me patehng kehp siluh me I patohwan sakarkihda. Oh keieu pahn patopato ni tala 230, keriau 230, kesiluh 180, kapahieu 130, oh kelimau pahn tala 80. Met me pid kehp. Ong sawa oh pedehde. Sawa pahtoantoan en kak dehde pahn kupwuren tohn wehi me sawa siluh me pahn wia koasoi. Sawahn India pil duwehte pahn meh siluh. Sawahn Hawaii anahne pahn meh 10 de pil kak tohtohsang. Mwahng ehu, kehp tuhke ehu tap, oh pedehde pahn meh weneu de pil kak tohtohsang. Oh isepen dipwisou kan me I patohwan sakarkihda, keieu pahn tala 40, keriau tala 30, kesiluh tala 20, kapahieu tala 10, oh kelimau pahn tala 5. Pahr wet, soangsoangen uht 20 me pil pat me pahn wia sihpw mehn kesiai nanpwungen irail soumwet kan ni rahno. Oh iet uht kan: keieu karat kole, keriau karat kwehu, kesiluh karat pako, kapahieu utiniap, kelimau kereteniap, keweneu utimwas, keisuh ipali, kawalu wakadahn me pohndihpw, keduwau wakadahn weitahta, keisek utin kerenis de kurouroi, 11 utiak, 12 utirais de kudud, 13 pelou, 14 mangat, 15 utin menile, 16 inahsio, 17 utin ruk, 18 utidol, 19 iamwahn, oh keisekila utin wai de William hybrid. En kak pil sansalohng tohn wehi me isais kan ong keieu pahn tala 60, keriau tala 50, kesiluh tala 30, kapahieu tala 20, oh kelimau pahn tala 10. Ong me pid fruits, me iei meniak reirei riau me pahn wia kosou, ehu kosou, meniak pwonopwon pil duwehte me riau, pweinaper medendel me riau, pweinaper tekatek me riau. Laman pahn me limau pahn pato ni rah, kareren lokolok pil pahn limau pato ni rah, karetik 15 pil pahn pato ni rah. Oh sei riau me pahn wia kosou. Isepen dipwisou kan me ahpwtehn patohwan sakarkihda, keieu pahn tala 30, keriau tala 25, kesiluh tala 20, kapahieu tala 15, oh kelimau pahn tala 10. Ong me pid iasai de vegetable kan, iei keieu Chinese cabbage me weneu me pahn wia kosou oh uhdahn pahn mie kalowe. Keriau bell pepper weneu, kesiluh green onion, wenepwet pahn mie kalowe oh pahn wia ehu kapakap me pahn wia kosou. Kapahieu nasuki de eggplant pahn wah me weneu. Kelimau kiuri wah me 10. Keweneu pumpkin wah me riau. Keisuh watermelon de sihka me riau me pahn wia kosou. Kawalu beans, beans 10 pahn kapatapatpene, wiahda ehu kapakap oh kapakap limau me pahn wia kosou. Keduwau, Iungau de Iunga me riau, keimwsekla tomato me siluh me pahn pil patohwan ira ong dahme I sakasakarkihda me pid iasai. Keieu pahn tala 50, keriau pahn tala 40, kesiluh pahn tala 30, kapahieu 20, oh kelimau pahn tala 10. Ong me pid soangen wasa teikan, lakpeper pahn paun 5 me pahn wia kosou, keieu pahn tala 30, keriau pahn tala 20, kesiluh pahn tala 15, kapahieu pahn tala 10, oh kelimau pahn tala 5. Seupwet, seu riapwet me pahn wia kosou ong seupwet, keieu pahn tala 40, keriau pahn tala 35, kesiluh tala 30, kapahieu tala 25, oh kelimau pahn tala 20. Seutoal pil pahn wia riapwet, keieu pil pahn tala 40, keriau tala 35, kesiluh tala 30, kapahieu tala 25, oh kelimau pahn tala 20. Sewinta pil me riapwet me pahn wia kosou, keieu tala 40, keriau tala 35, kesiluh tala 30, kapahieu tala 25, oh kelimau pahn tala 20. Sewalahl pil pahn me riapwet, keieu pil pahn tala 40, keriau tala 35, kesiluh tala 30, kapahieu tala 25, oh kelimau pahn tala 20. Seunwai pil pahn me riapwet, keieu pahn tala 40, keriau tala 35, kesiluh tala 30, kapahieu tala 25, oh kelimau pahn tala 20. Oh me pid teip, teip ehu de kipar ehu me pahn wia kosou, keieu pahn tala 30, keriau tala 25, kesiluh tala 20, kapahieu tala 15, oh kelimau pahn tala 10. Ong mwangas riau me pil pahn wia kosou, keieu pahn tala 30, keriau tala 25, kesiluh tala 30, kapahieu tala 15, oh kelimau pahn tala 10. Uhp, uhp siluh patohda me pahn wia kosou, oh keieu pahn tala 30, keriau tala 25, kesiluh tala 20, kapahieu tala 15, oh kelimau pahn tala 10. Pahr wet sakau pil pil ehu patehng nan sapwellimatail NPOK en pahr wet, oh sakau rahn silihrak me pahn wia, me iang patehng nan dipwisou kan me pahn wia siai. Eri sepen keieu pahn tala 300, keriau pahn tala 250, kesiluh pahn tala 200, kapahieu tala 150, oh kelimau pahn tala 100. Ong mahn akan me pahn iang wia NPOK en pahr wet, keieu pwihkwel me pahn patopato ni paun 50 patohda lel 75. Keieu tala 300, keriau tala 250, kesiluh pahn tala 200, kapahieu pahn tala 150, oh kelimau pahn tala 100. Oh me pid pwihkili pil paun 50 patohda lel 75. Keieu pil pahn tala 300, keriau tala 250, kesiluh tala 200, kapahieu 150, oh kelimau pahn tala 100. Kout, kout ohl, oh me pahn iang patehng kout ohl, oh keieu pahn tala 150, keriau 130, kesiluh tala 100, kapahieu tala 60, oh kelimau pahn tala 50. Kout lih pil iang, oh keieu pil pahn tala 150, kesiluh 130, keriau 130, 3,100, oh kapahieu tala 80, oh kelimau tala 50. Ong malek kiheng pil pahn wia ehu kosou litok ehu. Oh keieu pahn tala 40, keriau 30, kesiluh tala 20, kapahieu tala 10, oh kelimau pahn tala 5. Tehkohl keieu pahn tala 40, keriau tala 30, kesiluh tala 20, kapahieu tala 10, oh kelimau pahn tala 5. Tehklih keieu pil tala 40, keriau tala 30, kesiluh tala 20, kapahieu tala 10, oh kelimau pahn tala 5. Pahr wet pil mie wiepen siai ehu, siai kei me pil iang kapatapatehng impiokai en pahr wet met pidada sang soangen kehr tohto, soangen uht tohto, oh soumwet emen me pahn patohwando soangen dopo tohto. En kak ekis kapisetki ong kehr, en kak dehde pahn kupwuren tohn wehi me wiepen siai wet pahn soumwet emen me pahn patohwando soangen kehr 15 patohda me pahn wia, kak iang wia kosou. Me wehwehki soumwet emen kak ketikihdo sang soangen kehr kan koaros me kak diar. Oh isepen siai wet, keieu pahn tala 500, keriau tala 400, kesiluh tala 300, kapahieu tala 200, oh kelimau pil pahn tala 100. Met pil pahn duwehte uht, en kak pil sansal me soangen uht 15 patohda me pahn wia kosou. Keieu pil pahn tala 500, keriau tala 400, kesiluh tala 300, kapahieu tala 200, oh kelimau pahn tala 100. Ong me pid soangen kepwe kan, siai me pid soangen kepwe kan me iang patoh nan list me I patohwan sakasakarkihda, en kak dehde pahn kupwuren tohn wehi me soumwet emen me pahn ketikihda soangen kepwe kan koaros me I patohwan sakarkihda, a isepe pahn patopato ni tala 500. Isais tehieu pahn patohda ong soumwet emen me pahn iang ketikihdo soangen kepwe kan koaros me I patohwan sakarkihda lel mahn. A ih wet, ih soahng pwukat me pahn wia sapwellimatail impiokai en pahr wet. Kalahngan. Kalahngan en komwi. Komw pil kak en kaweidki irail soumwet akan de irail akan koaros me men iang ketikihdo patohwando sapwellimarail de arail tungoal dipwisou kan, ia koasoandi kan ong ni arail pahn ketikihdo sapwellimarail arail tungoal wahnsahpw de pil mahn akan. Kalahngan Program Director. Ong ire wet, ia en kak dehde pahn kupwuren tohn wehi me ni 4 en Tisempe, wahnsahpw akan soumwet ko pahn ketikihdo pwehn kak registerla pwe kosou me pahn wiawi mwurin kuloak 5 en rahn. En kak sansal me alahldahn dipwisou kan pahn sang kuloak 8 ni Tisempe 4 oh pahn ritidi kuloak 5. A ong mahn soumwet kan pahn ketikihdo ni menseng en 5 oh ritidi pahn wiawi kuloak 9, pwe irail soun kosou kan en kak doula mwurin kuloak 9 patohla lel 10. Oh mahn akan me duwehte pwihk oh malek uhdahn pahn patoh nan kehl. Ong soumwahu akan koaros me men iang ketikihdo sapwellimarail dipwisou, ren kak mwahngih me sang rahnwet patohla ni lel ni Tisempe 4, de Tisempe 5, de Tisempe 4, register de kileledi mwar akan oh wahnsahpw akan me re pahn ketikihda kapehr tepda wiawi ni ohpis en kousoan. Kalahngan en komwi. Mwohn atail pahn kaimwisekala program en kapehse en ansou kiset, mie ire me komw men sakarehki tohn wehi ong tungoal ansou? Kalahngan. En kak sansal pahn kupwuren tohn wehi unsek me dahme patohwan sakarkidahr kante me pahn wia dipwisoun siai de me pahn mie koasoapen rahno. Ahpw e sohte irehdi soumwahu emen me men ketikihdo sapwellime dipwisou kan pwehn kak netikihla pwehki ansou mwahu rahno, e sohte irehdi. Ma pil mie iren kalelapak me pid dahme kan me I patohwan sakarkidahr, a delepwohn nempe iei 3202400. Kalahngan. Kalahngan en komwi, kalahngan en kupwur koaros. A iei met me kaimwisekala sounpatail program en kapehse rahnwet nan Pohnpei. Program en kapehse wehi rehn kapw oh ire kesempwal akan me wiewiawi de pahn wiawi nan wehin Pohnpei. Oh se patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong nan kaunopadahn program kesempwal teikan. Kalahngan oh kaselehlie. Rahnwet nan Pohnpei. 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 Rahnwet. Iei ire oaralap akan me se pahn song en kapehsehiong Rahnwet nan Pohnpei. Kalahngan en kupwur akan koaros, maing ko, met audepen program en Rahnwet nan Pohnpei me pidada World Food Day 2025. Maing ko, minit 25 se pil lel 10 nan sapwellimomwi station en ansou kiset. Kitail pahn sapahlih oh pil pousehwei nan program en kamweit. You mine instead. I love you, baby. I just can't stop thinking of you. I don't know what else to say, but I love you, baby. No other ways for me to say. It's just the simple feeling with deepest meaning. It's just that look up in your eyes that gives me a reason to smile. Even if I never see you, you will always be with me. And even if we're far apart, your love will be in my heart. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Come on. It's just the distance in between us, it's the reason you've been crying. Or all these arguments and fights and the drama we've been tied in. I can't find you, you can't find me. This love has had us blinded, blindfolded, and walking through the darkness, through these games of fire. This my time to apologize for all them games and all them lies that I just put into your life. I stooped so low down to a negative, and I let this game get ahead of me. And I promise you this, girl, that's the last time that it'll ever be. 'Cause I can't afford to lose you. I've been so confused, I don't know just what to do, boo. So I put my hands together and hope that you don't end this. But if you choose to do, I hope we still friends. But even if I never see you, you will always be with me. And even if we're far apart, your love will be in my heart. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Even if I never say it, I need to close your eyes and hold your breath, pwe apasa. Mwengeri ya moment na mani pwe. Even if I never see you, you will always be with me. And even if we're far apart, your love will be in my heart. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Time and time again. It's a Kabong City KK, it is the bright Michelle Pula. Oh, yeah, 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 lieni Pohnpei. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma matereki pwon oh pwon suwon awan. Mehlel ma matereki pwon oh pwon suwon awan. Ya, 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 lien Madolenihmw. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma maien kepwiri kaukau pwon oh pwon. Mehlel ko ma maien kepwiri kaukau pwon oh pwon. Oh, ya, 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 lien wehin U. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ko ma maien sokolapi sokodo. Mehlel ko ma maien sokolapi sokodo. Ya, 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 lien wehin Net. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ko ma maien surupa kepwiri kau. Mehlel ko ma maien surupa kepwiri kau. Ien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Ien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Oh, ya, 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 lien Kolonia. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma paieng oh maien ni musikek. Mehlel ko ma paieng oh maien musikek. Ya, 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 lien Sokehs. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma matereki pwon oh pwon suwon awan. Mehlel ma matereki pwon oh pwon suwon awan. Ya, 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 lien Kiti. Mwakidok, mwakidok, kitail en kalek. Pwe mehlel ma maien ni sokosok en tata. Mehlel ma maien ni sokosok en tata. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Lien Pohnpei me inenen materek. Soulien sahpw kisuwelien ni Pohnpei. Serepein en Pohnpei me nan Hawaii. Hey girl, come over here, 'cause I need to tell you how I feel. Baby girl, daddy, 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 sometimes. You know when I look at you, you got some kind of chemistry. Make my heart flop, flop, tick tock, oh yeah. So please, come on. Kalahngan en kupwur akan koaros. Me ketin kapkapeidekehdo iang komwkomweid sang sapwellimar V6AH Radio Eleven Pohnpei. Maing ko, minit 7 mwohn kuloak 11 de minit 53 pwilalahr kuloak 10 nan sapwellimar station ansou kiset. Pwuktepomw pwehki sang nan prokram en kameid oh ketila karonge de mwahngihpene audepen pakair kesempwal, pakair en kapil saledala. Pakair kesempwal, pakair en kapil saledala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Terenita Iesi Clark, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Terenita Iesi Clark patohwanahngehr malipilip en Kauno ni Nopempe 21, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Terenita Iesi Clark ansou wet patopato nan morgue oh pahn kapdoisang nan morgue kuloak 4 mwurin sawas en rahnwet, mwurin sawas en lakapw, Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Oh patohwan inenla asounpar oh sapwkipar nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Terenita Iesi Clark pahn patohwan nekinekdi Niepeng, Nopempe 27, pahr 2025. Wasahn seridi iei kousapw kipar nan wehin Kiti, oh kuloak en seridi kuloak 2 mwurin sawas. Pakair kesempwal, pakair en kapil saledala. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Terenita Iesi Clark, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Terenita Iesi Clark patohwanahngehr malipilip en Kauno ni Nopempe 21, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Terenita Iesi Clark ansou wet patopato nan morgue oh pahn kapdoisang nan morgue kuloak 4 mwurin sawas en lakapw, Nopempe 26, pahr en Kauno 2025. Oh pahn patohwan inenla asounpar kousapw kipar nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Terenita Iesi Clark pahn patohwan nekinekdi Niepeng, Nopempe 27, pahr 2025. Oh wasahn seridi iei kousapw kipar nan wehin Kiti, oh kuloak en seridi kuloak 2 mwurin sawas. en patohwan kapwurehng pekehr kesempwal, pekehr en kapisalehda, pekehr ong peneinei oh kompoakepahn Ternita Yesi Clark, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Ternita Yesi Clark patohwanahngehr me lipilipil en Kauno ni November 21, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Ternita Yesi Clark ansou wet patopato nan morgue oh pahn kapwtehsang nan morgue kuloak 4 mwurin sawas en lakapw, November 26, pahr 2025. Oh pahn patohwan inenla December kousapw keper nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Ternita Yesi Clark pahn patohwan nekinekdi Niepeng, November 17, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei kousapw keper nan wehin Kiti oh kuloak en seridi kuloak 2 mwurin sawas. Pekehr kesempwal, pekehr en kapisalehda, pekehr ong peneinei oh kompoakepahn Ternita Yesi Clark, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Ternita Yesi Clark patohwanahngehr me lipilipil en Kauno ni November 21, pahr en Kauno 2025. Paliwaren Ternita Yesi Clark ansou wet patopato nan morgue oh pahn kapwtehsang nan morgue kuloak 4 mwurin sawas en lakapw, November 26, pahr 2025. Oh pahn patohwan inenla December kousapw keper nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Ternita Yesi Clark pahn patohwan nekinekdi Niepeng, November 17, pahr en Kauno 2025. Wasahn seridi iei kousapw keper nan wehin Kiti oh kuloak en seridi kuloak 2 mwurin sawas. Ken patohwan kapwurehiong pekehr kesempwal, pekehr en kapisalehda, pekehr ong peneinei oh kompoakepahn Ternita Yesi Clark, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Ternita Yesi Clark patohwanahngehr me lipilipil en Kauno Ni November 21, pahr en 2025, paliwaren Ternita Yesi Clark ansou wet patopato nan morgue, oh pahn kapdoisang nan morgue kuloak 4 mwurin sawas en lakapw, November 26, pahr 2025. Oh pahn patohwan inenla December, kousapw keper nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Ternita Yesi Clark pahn patohwan nekinekdi Niepeng, November 17, pahr en 2025. Wasahn seridi iei kousapw keper nan wehin Kiti, oh kuloak en seridi kuloak 2 mwurin sawas. Pakair kesempwal, pakair en kapil salehda. Pakair ong peneinei oh kompoakepahn Ternita Yesi Clark, koaros nan wehin Pohnpei oh maslikin Pohnpei. Koaros en ketin mwahngih oh patohwan me Ternita Yesi Clark patohwanangehr malipilip en Kauno ni November 21, pahr en 2025. Paliwaren Ternita Yesi Clark ansou wet patopato nan morgue, oh pahn kapdoisang nan morgue kuloak 4 mwurin sawas en lakapw, November 26, pahr 2025. Oh pahn patohwan inenla December, kousapw keper nan wehin Kiti. Peneinei patohwan koasoanehdier me paliwaren Ternita Yesi Clark pahn patohwan nekinekdi Niepeng, November 17, pahr en 2025. Wasahn seridi iei kousapw keper nan wehin Kiti, oh kuloak en seridi kuloak 2 mwurin sawas.